Puji-pujian hamurati di pas Tuhan Tuhan di batas nah tolong dari Tuhan di pertolongan kami di pertolongan Tuhan di perjalanan nanti Tuhan siap melawan salah bahaya Tuhan di kami Tuhan tolak sahabat ibadah Tuhan ima nama naruhan bagian di kami Tuhan di tolong Tuhan debat Jehovah sakap doang nami Tuhan yang manuan untuk nami Tuhan dengan apa sebagainya mau mapati rusuli salut na Tuhan ya kaulau awalnya pun nami Tuhan debat Jehovah untuk penatang Tuhan Tuhan nami dia hai pasal dia harus sendiri asal kita kenal di pasal Tuhan yang mulai kami Tuhan sian tepat Tuhan belawan kamu madongan yang gotong di pagdadana nang keluarga namin itu keluk kami Tuhan inanan Tuhan nah hebat tong saat kami jadi Tuhan Tuhan di batas Jehovah na mating kepada kami Tuhan dak kadu sa kong sandang budami umulong rasi kami Tuhan sadu sa kong sandang budami asa tama kami Tuhan nakapaghaton kanyang Panginoon namin sa tulong nagay mari tihiti anak Yesus Kristus sa pagdas ko kami matang amen. Nanggung malu sangat kalau nang rope hali sungi lau makaro mosoluki molo Tuhan marhata sau madok hatanai kosau sai sau dohi sai sau dohi sai santoi dang bema biara urisi mangaluga hosoluki ai Tuhan ku
Hai tunggodang pemusuki lau makaro poso ruki sai daudoi sian lambuki hatok marlo jonggo soluku tulabu nasona naso adong beda potra susani tudos tu sinang pardalanaki lau mandapotong surgoi si patana endo lonong doa sohaluga galumbangi tu dia sakit ikor hutio toto Jesusi ditogu-togu tangaki tu dalam masai maoli di baru kilon hasusa nang pedi dalam lautu surga diiring Yesus di sini. Tu sinang pardalanaki lau mandapotong surgoi si patana endo lonong doa sohaluga galumbangi tu dia maha sakit ikon hutio toto Jesusi ditogu-togu tangaki tu dalam burhak nama maksud kami dia waktu atas semua ini badangnya mengajari jadi setelah bima tidak memang nato holi
ya kapelaksana di seguna saya do gitanang di segupi. Jadi namang dak kula duhe ni dia ka sebelum tak kana opari. Alanu nasahap ya raja ni lo datang apa patona di Belawan. Jadi siap kami nama siap parutang lama ngalap sangat siap kamu na tuwe nami tuhan na borak-borak ni dainang na tabat tuwe itu. Jadi hata borak nama maksud kami. Tasoni ba ulala? Asal tersingkat ama. Data soni ma raja ni hasutul. Mau dati? Jadi mangikut pahami saya mesti dohok masuk. Mulai semua najangga dan masuk tuhun tak. Kami pagi dua punya nak pergi Bangarat Toan di beliau di hutan arsa lasmiro HP sifat dohok mau pasok pasal atau patro. Pergi dua dohok mau Mulut pas di zona orang ron, kadang akau lolas miroha ba, dohok dia harus penumpang. Mulut maka asak miroha na, kembali kita. Alai ba, kihadirak ko ba iman ulok ko ba, mulut pas. Dumudoro hanami, dumubion na pinukan ini tu. Langsung disodong sih, nalar kita potong tadi pada dia nak bertemu. Memang dia dinasalku dan aku nana berkait datu kan. Memang dia dinasalku dibandingkan ni nasulah. Atau ho dia ni dia kapan rumah munai. Alai disodok kang bini tu. Bui dua kanatona na uji tu hamuna. Ai dua tunggal ku saudi kido na juni na sopina to pas. Adong dokan ED nomor 250 ayat sadar tambah 2 ini masuk ma acara keluarga ya turun oleh sumut oke. Marede hita sian buku ED 350 ayat sadar tambah 2 di surga hasonangani ta ED homa di surga hasonangani baru madokka tama sene jo hukulan narong bisa kurang pekan tapi ubat kane tara baru non mereka diselai baru kata sama tu uria Jadi maka tayo mahita perjuluma taruk mulai dari mata sampai di tugasan si taonok kita. Jadi lumubima di hamuna hasul tunggu dong hamin wang dison sian nama dua ni mutata tunggu jangan nami mulai mana di hamuna dina mangaliatik di hami parsahu tauta itu sima lumubima di hamuna keluarga besar Toktondo kita menghidup dua manang tami yang tutu hatta lumubima di pertuan ni dainang nata aulong yang takas doi lumubima di hamuna hasu itu dak sakapta sakap ni tu hatta ro iro hatta niya naing ma sauma dua mau ini alai sakap ni tu hatta naik
So, sahat na patuang ni Dainamo. Dia mah nalabono nami sian na tua ta. Totong mahita tapasaha masudi korsota tutuhata. Asa tuhata ma lumubi napasahapon nahobar lumubi ma dina mangapudi rohani amu keluarga besar sioping. Diutusima lumubi manang dihamuna saluduna. Lumubi dainangon di parborhat ni dainangon songo porha-porhat siak kami nama Tuhan yang utata. Senggiak ma sahak mai mana tu tangan itu hata. Senggiak ma di bayani mana di siamuna. Di pertuan ni dainangon lumubi ma dihitana tadi. Lumubi nang di poparana. Sayang giak manian mana di kutua mana di kosangak mau. Lumubi di poparan nang dihita saluhuna. Nang dihita pi saluhuna sayang giak manian. Lumubi bana ding ni pertuan ni dainangon. Sayang giak ma lumubi manang di tungganeku. Dia karai sugutinian. Sikap ina lumuni nian. Saya Roma akan ajagar tuari namang ihu. Lumubi nang tungganeku. Takas doi dia palatikyon. Lumubi ma di sitau nonon. Tung tabah ma tungganeku. Sama nauni suri. Tung hatta ma aluo kamuna. Asa tu hatta. Nama ngapuli rohamuna. Dohot nama nadikon lumubi dia kapasu-pasuna di kamu saluna. Jadi ope siak kami nama dua kula gajang widohoronon nami dia mataraja do inata suribada lumubi dinaroti kion nalama jarai dainang na taha holongion dohono nami sian nama dua mau lihat manang di hamuna dia mataraja do inata suribada suak songonima nang lumubi diraja ni hula-hula nami dinaro dia palatikyon mau lihat gudang ma nang doron nami jadi di hamuna hasuguton tuk songoni pe di siala panyambuton nami manang borhat tu dainangon horas ma hita saluhuna natina dikonna bah sahak ma dainang tangan itu hatta songoni ma pangapuyo siap kami na tujuan itu tata horas mau lihat Maksud tuh motornya nggak iso. Di acara Budia asa taujungi nalau pataruhan bakeni dainangon tuinganan paradianan persatukinani. Tapayutiluk ma acara nangarong di Hitabe hamuna akadongan saha perseaon namar pungudo hita sadarion diingananon paborhaton bakeni inata dasmin borutabba na itaha holongyon tu inganan paradianan persatok kinani di bagasan habok ni roha do hita saluhutna lumobi keluarga dohot sisol hot na tininggal hon ni dongat taon alani martang yang mahita tutuhata asa tuhata ma na mga puli sudi sisol hot dohot pinoper na sida asa margogo na sida jala marbengek ni roha manaon si taonon na songkok tu na sida dohot di tonga-tonga ni Suryata di bagasat kusdion sa ingot mahata ni tuhata na madok songonima ulosonoton abit na saksak tu na monangi na sotupa be sesaw kukuar na siyan buku hanguluani at tidak konok kumakuar ni jolo ni damang nang akasuru-suruan pamukapod tolu ayat 5 atong songotada ni holong ni rohata tu sudi keluarga dohot tangyang tatu debata marinde mahita endehuria nomor 525 ayat sada.
audo aheheon dohot hangoluan ninna Tuhan Yesus na mangulu do kanup na porsea diau atik pemate ibana jalanang mate be ibana rodi saliling nililing na amen martang yang mahita ali Tuhan debata aman amin na di banua gicang nunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus tuhamatean alani dosa nami jala di panguluho do ibana asa dapoton hati koran dohot hangoluan hami asi maroham di hami sai ajari jala apu lima hami asa unang madele hami ala naung di jauho dongan namion patogu maha porseon nami jala pabengit marohan nami makirim di hangoluan sogot asa unang mangadungi hami songon si pelebegu na somar pakirimoni sai taiti marohan nami tuho ay hodo si pangapul jala hodo haposan nami namar si gatung tuhodo hami sahat rodi hasusuda ni bohal nami amen. Keluarga besar Silaban songoninang akan namar holong niroha na tua-tua dongan huta akasi solhot todong ale-ale kita namar pungun waing dison taruhonot tama bakke ni dainangon tuinganan paradianan persatok kinani sialani idi hamuna amang songoninang akka tubuh ni dainangon poparanna tangi kamu mahata ni debata mangapuli rohamuna di namar sitaon jadi hubegi ma suara nagugo sian habang sai nama dok odo zoro ni debata di tonga-tonga niya kajolma na maringanan do ibana di tonga-tonga nasida jala nasida mabangsona jala debata sadiri saor tu nasida jadi apusan ni debata ma nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida dang adong behamatean nang arsak ni roha nang angkut-angkut nang nahatsi dang disibe ay nung asalpu na parzolui dungi didok na hundul di habang saima idama surat ton ma hatai ay haposad do hataon jalan na sitong laos didok matuaw nung asaut au do parzolo jala parpudi bonana jala uzungna lehonok kumatu na mauas sian mual aik hanguluani sopola tu horon teanon nina monangima saluhutna jala au gabe debatana ibana gabe anakku ido sahat nihata ni debatana nunga dibeki hamu amang situa dohot akka hamuna amang peparan ni dainangon hata ni debata na hujahanakin teanon nina monangima saluhutna au gabe debatana ibana gabe anak nina tuhani atong lau manal puhon na parjolo na lau buru kodo dainangon lau manean opar tu haporseonna salilingeon namang dipature-ture do hola marhubas di huriai alai zumolo do dainangon punang tubu marsura-sura hita punang roa walau tungpe di parsitar hatan yan dongan man dainangon sahat tu na sohot sudik misalnya dongan ma dainangon manang ahape na sinakapan ni roham alay dang isakap ni debata